Keto kupulung mai kumun ranai tongmaniba rajaka nogoti sajaka ronogui manna backside mai kumun Jisu Kristo bokong saiklango mai kumun kebangma ranai sikisa ta mai kumun sengsani bebak borok no ready nogo sitok jangnani bagui molbrum ni langmani bagui tangai Yeshua Jisune athai kotha Jisu je complete samung khlai klangmani okay a samung bai bo cross saka thei thangai basamani bai bebak samung khlai klangmani bagai joto borok tabo kumunse ready nok bisingo habnani bagai molbrum ni langmano baithani khlainana bagai mai kumun haleluya ketam lang tabo ranai borok nango aboni bagin phadi ojora kwangma samung humung sung paile afano a samung humung bisingo mwthangjak mung kokno yafanani good news no yafanani Jisuni kokno yafanani tangi hinke bebak borok no already Jisun thibe kathar khlaijak Jisu joto borok ni bagai samung complete khlai paijak paisuka already je samung khlaijana nangmani khlai paikya already baithang Jisu bo complete ni cyclangka paisuka hanai am bagai tabo jeng a complete a paijak no bono sanani si yafanani si okay nangmo mwthangjak nani nangbo mwthangjak mungo okay nini bagai bo mwthangjak mung okokno sung sawinani se good news yafarinani se Jisuni kokno thangai sainani se tang hinke jeng jasakpano o sungsaro paile hoilengdi mwthangjakna nango mwthangjakna bagai Jisuno poidoklaina nango mwthangjakna bagai bono subra hini gosina nango aboni bagai joto borong thani good news sogina nango amen